Olulu sasazo ngqo lwendaba estudio 10 kundlunkulu SABC eAuckland Park eGauteng naze eziphambili. Abantu kwindawo ebezinhlitshwe ezizikhukhula basazikhotha amanxeba bezama ukubuyisela ubomi esiqhelweni. Logama kwezinye indawo kusavalelekile. Ilungu lecandelo lenkonzo yesipolisi eliphanda amatyala acwangcisiweyo elinqunyanyisiweyo uSergeant Fani Nkosi livele kancinane kwinkundla kamatye ePitoli ngalentsasa. Kwezemidlalo igqiza laseMelika labaqeqeshi abalithoba bebhola yomnyazi basketball likweli kule veki lifakana imilomo nabaqeqeshi beli abatyelele eAtlanta naseGeorgia ebutsheni balonyaka kwinkqubo exhaswa ngezimali lisebe lezemidlalo. Kamandlono ndaba belijelo ndiyabhodisa mawethu ndingalibazisanga mandilibethe liphale. Ummandla weNelson Mandela Bay eMpuma Koloni ugutyungelwe zizikhukhula ezidala umonakalo ongathethekiyo. Izimvula zimandla zishiye uninzi lwabantu luxhwalekile ngumonakalo. Ngoku siqhagamshelana ngqo nonondaba wethu Lisa Dumezweni esimthume njengamehlo nendlebe zethu eMpuma Koloni. Lisa, masikwamkele. Masiziphoze kuwe intambo mabhayi usazisa njani imeko apho ukhoyo. Mandibulele kuwe Bhele, ndibulele nakubaphulaphuli nakubabukeli emakhaya. Ngoku sikwindawo yaseKariyado ngakumlambo iCrom River. Imeko tatubhele ayintlanga kwaphela kule ndawo sikuyo. Ndithetha nawe nje imvula iyagalela ngoku sikule ndawo. Abahlali bakhala ngokungabikho kombane. I-network okanye indlela zokuqhagamshelana nezizalwane zabo ayikho. Indlela sithe sisiza apha njengejelo losasazo sabe sigilana neentambo zombane eziwileyo. Indlela iphukile apha ecaleni kwam tatubhele ndinotata endizawuthetha naye abe ke na ke ethetha ngolwimi lwesilungu kodwa ke ndizabacacisela. Sir, good day and thank you for welcoming us. Can you please kindly tell us the situation? How has it been since the flood have started in the location? Started on Monday, about 2 weeks ago, and we've been cut off from town. Sit without water for 2 weeks, without electricity. I believe electricity is just coming back now. It's worse to be without water and electricity. Thank you so much, sir. Utata uthi tatubhele lixesha elide bengenawo umbane, bengenawo namanzi acocekileyo. Bekhe ngaphambili ke kwincoko ebendinaye ecaleni utshilo utata into bana ubomi bunzima kakhulu kule ndawo kwaye abasemagunyeni abasuka kwiofisi phazi kamasipala abakafiki kule ngingqi ukuze bazokuhlola lo monakalo okanye bazame ukuzisa iinkonzo ezingxamisekileyo ukuncedisana nabahlali. Nditheke kwakwincoko ebendinayo bacacisa into bana kwezi zikhukhula ezithe zathwaxa le ndawo kukho umntu osele eswelekile. Banye ke bawutsho bathi lo mntu ebeswelekile ibiliphara ebelize kule ngingqi kodwa ke ngelishwa ngenxa yokuba ke belizama ukuwela okanye libaleka kumsebenzi ebeliwenza liyeke lamka namanzi wabe ke lo mfana usakhulayo uphulukana nobomi bakhe. Imeko tatubhele okwangoku ayikabikho ntle kakhulu nanjengokuba sithetha imvula zisatsho. Lonto ke ithi kwezi veki zizayo okanye xa ujongile kwezi ntsuku zizayo imeko iseza kubambi. Mandibuyisele kuwe intambo estudio. Khawutsho ke mabhayi xa usithi imeko isembilo lohlobo injani imeko yezindlu izikolo mhlawumbi kuyaqhutywa nobomi? Abantwana besikolo tatubhele abanye abayanga esikolweni ngenxa yale meko ngoba njengoba benditshilo ndathi indlela zonakele. Abanye abantwana kwezinye indawo ezikufutshane kule ndawo yaseKariyado esikufutshane kuyo bazamile ukuya ezikolweni kodwa babuyiselwa ngenxa yoba kaloku inetwork yale ndawo ayisebenzi kakuhle. Uyawukhumbula ke tatubhele into yobana xa kunzima ukuqhagamshelana iinkonzo zingahambi kakuhle abanye abantu abakwazi ukuya nasemisebenzini ngenxa yale meko. Izindlu zabo zadilika, abanye bakhala nangendlala into yobana ukutya aku
kukho, yonke ke loo nto iphazamisa ukuhamba nokuqhuba kobomi babantu. Khawutsho ke uncedo mhlawumbi lukhona olufumanekayo kuceba wasekuhlaleni nakwimibutho yesisa njenge-Gift of the Givers? Imibutho yesisa Tatubhele ayikafiki, abasemagunyeni nabo abakafiki, kodwa ke okwalomzuzu njengoba ndimile ndikule ndawo ikhona imoto ebonakalayo. Ndizawucela pha ubhuti wethu wekhamera mhlambi ajike asibonise esuka kwinkampani yakwa Eskom le ithulula umbane. Kodwa ke okwalomzuzu ngenxa yentoba indlela imoshakele, ithi loo nto ayikwazi ukuwela le moto side sibe siyawugqiba lo wethu umsebenzi sisuke thina ikwazi ukuwela ukuze izokwenza umsebenzi wayo. Nto leyo ke Tatubhele ecacisa mhlophe into yobana ubomi abuhambi njengesiqhelo, izinto ezinye ziza kulibaziseka ngenxa yezi zinto zenzekayo esizibonayo kule ngingqi sikuyo namhlanje. Uthi lisagalela ukunetha, ingaba mhlawumbi kuyabonakala uba singaba khona isiqabu kwakufutshane nje? Okwalomzuzu Tatubhele isanetha nangona iye inetha kancinane nje, kodwa ke ndizawutsho ndithi njengoba ndime apha kugqibo kuvakala nje isithonga, ndiqinisele mhlawumbi usivanga wena apha estudio, and esi sithonga ndisijongile zintambo zombane. Ithi loo nto Tatubhele le meko yale mozulu iyaqhuba isenza imeko kule ngingqi ibe maxongo nangakumbi. Kodwa ke mhlawumbi abahlali bawuncuma into yobana ke imoto zika-Eskom sele zikhona, kodwa ke bona ubomi bulibaziseka kakhulu. Abanye abantu bangade bazibone belahlekelwa nayimisebenzi yabo ngoba kaloku abantu abakwazi ukubheka emisebenzini. Iinkonzo ezincedayo ezempilo, ii-clinics gabula makhumsha zivaliwe ngoba azikwazi ukunceda abantu. Xa umbane ungekho yonke into iyema, amashishini awakwazi ukuqhuba ngenxa yezinkonzo ezingakwazi ukusebenza. Maqobokazana ngalale ndleleni kuyembelekile sibamba ngazo zozibini kwemabhaya apho eMpuma Koloni. Ngoku masithuma umntwana evenkileni. Sihlabele mgama nendaba zethu. Izaqhwithi ezimandla zibethe eNtshona Koloni kwiveke epheleyo zabangela izikhukhula ezenze umonakalo omkhulu kwaze kwasoleka abantu abali-11. Imimoya emandla yonakalise izindlu, yagungqisa imithi kwaye yachaphazela kakhulu icandelo lezolimo, ingakumbi kumashishini omdiliya neziqhamo. Urhulumente wephondo uqikelela ukuba umonakalo ufikelela kwiibhiliyoni zeerandi. Le mifanekiso inikezelwe liqumrhu lezoshishino lomdiliya omfaxangiweyo lwaseMzantsi Afrika nolubonisa umonakalo omkhulu obangelwe zizikhukhula ezidlulele ngaphaya kumda wama-500 nezenze umonakalo omkhulu. Bridges were washed away, which means people can't get to town or to the farm. Disruptions of schools. And I think priority would be electricity supply, water supply, humanitarian need, and then ultimately have a look at how do we start re-establishing some of these infrastructure. Eliphondo likwalikhaya loshishino lweziqhamo eziquka iapile, amapere neepesika. Nangona uninzi lweziqhamo sele luvuniwe, iintlobo zeapile ezivuthwa emva kwexesha ezifana ne-Pink Lady nezibalulekileyo kwingeniso ziye zawa emithini ngenxa yemimoya enamandla. Kwaye azisaye kuthengiswa njengeziqhamo ezintsha, nto leyo nokubangela ilahleko. Many net structures blew over or blew off. So the nets blew off, all the structure came down, the trees fell over. Even in orchards without netting, sometimes also the rows of trees fell over. So there is damage to that, and then there's the flood damage, of course. Kusekutsha kakhulu kuba kungachazwa bungakanani bomonakalo, kodwa basemagonyeni ephondweni bakhathazeke kakhulu. Icandelo lezolimo nalo lijongene nemingeni mvanje ngenxa yokutshintsha kwemozulu. So it is the drought, it is the foot and mouth disease of our farmers, it is the war in the Middle East and now impacting on our exports, it's the diesel price, it's the fires, it's the price of wheat, and now the impact on floods. So you can understand the devastating impact that this will have on our agricultural sector. Iqumrhu lezolimo eNtshona Koloni lithi owona mngeni mkhulu ziziseko zingundoqo ezonakeleyo. Lithi nangona kuvunwa komdiliya sele kugqityiwe,
ifuthe lesi saqhwithi liza kuvakala kwiminyaka ezayo. Abahlali bendawo yoGobitsholo isiHweng VW eMidrand kuMantle County bathi bajongene nemeko embi kulandela imvula ezigalele ngokumandla nengqele ekuqhaqhazelisa amazinyo ethwaxa eGauteng. Ozenzele bendawo zabo zokufihla inhloko ezenziwe ngenkuni neplastiki zithwaxeke kakubi izimeko zobumanzi nenkwankca bashiyeka abaninzi behlelelekile umqolo uphandle. Abahlali bathi izinto abazisebenzisayo ukwakha ziza nomngcipheko wokutsha njengoko bexhomekeka ekubaseni umlilo ukuzifudumeza nokupheka. Imbigqitha imeko esikuyo kuyabanda, siyabasa nje asinangubo zaneleyo kwaye singenawo nombane. Zininzi ingxaki ezijamelene nazo, kunzima nokuya emsebenzini, asinamanzi nendawo zokuzithuma kananjalo. Iliwa liseza kubheka umoya kwaba bahlali nanjengoko kulindleke ehle nangakumbi amaqondo obushushu kwezi ntsuku zizayo. Kanti babongoza abasemagunyeni bangenelele babancede ngezinto ezifana neengubo, amanzi okusela nokutya ngakumbi kwabantwana. Ilungu lecandelo lekonje esipolisi eliphanda amatyala acwangcisiweyo enqunyanyisiweyo uSergeant Fanny Nkosi linamagqwetha amatsha naza kulithethelela kwisibheno sesigwebo sokukhatywa kwesicelo salo sebheyile nacele ukuba sichotshelwe inkundla ngomhla wama-26 kule miyo. uSergeant Nkosi ukrobe kancinane kwinkundla kamantyi yomhla Pitoli ngale ntsasa. Nanjengoko bekulindelekile uSergeant Fanny Nkosi uwatshintshile amagqwetha akhe xa kungoku unamagqwetha amatsha. Oku ke kuza phambi kokumanyelwa kwesibheno sakhe kwisigwebo sokukhatywa kwesicelo sakhe sebheyile ngoLwesibini wale veki zayo. Igunya abantu lotshutshiso licele ukuba lihlehliswe ityala ukuze lizokufaka isicelo sokuba ahlanganiswe onke amatyala ajongene nawo uNkosi. La matyala mabini kubhekiswa kuwo kaSergeant Nkosi angqamene nalawo mathathu okubeka umpu kwindawo engakhuselekanga namanye asibhozo ukuphanza ukubeka imbumbulu ekhusini, ukuthintela umsebenzi wengalo yomthetho kwakunye nokungabi nayo isefu emzini wakhe. Inkundla ayisifumenanga isizathu sokumnika ibheyile lokaNkosi. Evutha ngumsindo umantyi umtyinyibisele umne uNkosi ngokophula isifungo sokuthembeka kubemibeli ekwathi isicelo sakhe sebheyile sibole sithe bhutyu bubuxoki nokukhanyela. Inkundla ithi uNkosi uxoxa ukucacisa ukuba ebewenza ntwana amadokethi nafunyenwe emzini wakhe amathandathu oyamene nolwaphulo-mthetho olunobundlobongela kuqukwa ukuphangwa kwemoto ethutha imali. Abetshutshisi batanelise ukuba elinye lala madokethi belibhuqwa emva kokulahleka kwiminyaka 10 yadlulayo. Aziphelelanga ke apho ingxaki zale ndedeba kuba ukwajamelene namanye amatyala amatsha aquka ukuphazamisa umsebenzi wengalo yomthetho. Oku ke kuyamene netyala lezixhobo kunye neziyobisi langoNovemba 2022. uNkosi utyibe kwangesityholo sokuthatha idokethi esenza ngathi lifuneka kundlunkulu ofisi yamapolisa. Ukwatyholo nangokuthatha intsangu yaselugcinweni lamapolisa. Igama likaNkosi laqala ke ukugqama kwikomishoni kaMadlanga ngendima yakhe njengesiquququ phakathi kwezikhulu zasesipoliseni kunye namalungu emikhambathi yolwaphulo-mthetho ocwangcisiweyo. Kodwa okwangoku ukubanjwa kwakhe akunanto yokwenza namagumgedle athi avela kwikomishoni. Umongameli Cyril Ramaphosa uzimase inhlanganiso yokuqinisekisa intsebenziswano phakathi koMzantsi Afrika nelizwe laseBotswana ebanjelwe eGaborone. Umongameli Ramaphosa usabele isimemo sogxa wakhe umongameli Duma Gideon Boko waseBotswana kwaye uthe olu tyelelo lujoliswe ekuqiniseni urhwebelwano nobudlelwane phakathi kwala mazwe amabini. Ethetha kule ntlanganiso intsukumbini umongameli Cyril Ramaphosa uvakalise ukuba nangona ihlabathi jikelele lijongene nemingene liqela iquka idaba elikumbindi mpuma nelinefuthe libi kuqoqosho, kodwa uthi maninzi amathuba okukhulisa uqoqosho phakathi kwala mazwe mabini. Umongameli Ramaphosa uthe nangona ihlabathi liphela lijongene nemingene edala ukuba kungabikho zinzo kuqoqosho nakwezopolitiko, kodwa uthi
intsebenziswano efana nale zezinye zendlela zokuqinisekisa ukuba amazwe aqhubela phambili kuphuhliso loqoqosho. This binational takes place during challenging times at a global level. The geopolitical architecture of the world continues to change on a daily basis, threatening stability not only for democracy or multilateralism, but also at an economic level. Ramaphosa uphawule ukuba ziliqela iinkampani zoMzantsi Afrika ezizimisele ukutyala imali kwilizwe laseBotswana kumacandelo ohlukeneyo aquka ezobuchwepheshe nezenzululwazi kwilinge lokudala imisebenzi nokuphucula izakhono. We need to ensure that our trade is more balanced. South Africa wishes to attract a greater number of diverse products from Botswana. A number of South African companies have expressed a desire to invest more in Botswana, creating more jobs, transferring skills, contributing to revenues of this country. And similarly, we want to see more Botswana companies investing in South Africa. Lentlanganiso ijonge ukuphucula amacandelo aquka ezolimo, icandelo lesinyithi norhwebelwano phakathi koMzantsi Afrika neBotswana. Usekela Mongameli Paul Mashatile umemelele inhlanganisela yomanyano phakathi kwaRhulumente, inkokheli zemveli, imibutho yoluntu noluntu lamazwe angaphandle ukulwa izixholo-xholo ezibhekiswe kubemi bamazwe angaphandle. Uthe intsebenziswano ibalulekile ukugcina isidima nobuntu phakathi kwawo onke ama-Afrika. Umnumzana Mashatile bethetha kwisidlo sakusasa soshishino kumbhiyozo weminyaka engama-25 yokusekwa kweNEPAD eKapa. We gather today at a time when South Africa has, over the past few weeks, observed acts of violence against foreign nationals. While acknowledging concerns about illegal foreign nationals involved in crime, we strongly condemn the anti-migrant protests and xenophobic violence. And we urge law enforcement to address these issues through legal means, not mob violence. We must therefore stand together as government, traditional authorities, civil society, and migrant communities to combat this violence. Such collaboration is crucial in affirming the dignity of all Africans and all African lives. Today, the NEPAD functions as the main execution arm of the African Union Agenda 2063. The agency emphasized the importance of African self-determination. Njengoko iGarden Route eNtshona Koloni iqhuba nokuzama ukubuyela kwimeko yesiqhelo emva kwezaqhwithi zamva nje ngokukhwankqisayo kukho iqela elisindileyo nelidinga uncedo olukhawulezileyo amalovani. Uninzi lwawo ngoku luxinge phakathi kwemfumba yenkunkuma eshiywe zimvula nezaqhwithi, nto leyo yenza kube nzima kakhulu ukuwabona. Iziko lokugcinwa kwezilwanyana iGarden Route libongoza uluntu ukuba luncedise ekukhangeleni nasekuhlanguleni lamalovani. Nanjengoko kubilwa kusoma kumsebenzi wokucoca emva kwezikhukhula, izirhubuluzi ezifana nonwabo zingazibhaqa zisecicini lokudityaniswa nenkunkuma. Many trees and vegetation have fallen down across the area. This has caused our chameleons to be displaced and injured and left exposed to the rain and the cold. Unfortunately, chameleons rely heavily on the vegetation for shelter, warmth and protection. Because they move slowly and rely heavily on camouflage, they are very easy to miss during the cleanup operations. Unwabu liyagqama xa lukhanyiswa ngesithatha setotshi ebusuku, nto leyo engakhokhelela ekusindisweni kwezi zirhubuluzi. The public can assist tremendously by slowing down and just taking a moment to check the garden debris and the fallen trees for anything that they might see. If anyone does find a chameleon or injured small creature, they can please just put it into a well-ventilated box individually and bring it to our Garden Route SPCA. Imithi ebingamakhaya kwezi zirhubuluzi ileli ngamacala namhlanje.
Kwindawo iGeorge Golf Club ibalelwa kuma-260 imithi ethe yasiphuka neengcambu ngenxa yonogumbe. So it is truly devastating, but it's the power of nature, and we have to just start mopping operations started already and cleaning up. Ithemba lilele kuluntu ukuba luphume iphulo lokusindisa ezi zirhubuluzi kwaye zikhangelelwe amakhaya amatsha. Kwiindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wobasi eGeorge. Kwezemidlalo igqiza labaqeqeshi abalithoba bebhola yomnyazi basketball akasana bakweli kule veki lifakana imilomo nabaqeqeshi beli abatyelele eAtlanta naseGeorgia ebutsheni balonyaka kwinkqubo exhaswa ngezimali lisebe lezemidlalo. Injongo yale nkqubo kokuphuhlisa italente, iphucule impilo kwaye ikhulise lo mdlalo eMzantsi Afrika othathelwa phezulu eMelika novelisa amaqhawe ekufundwa kuwo ngabasakhasayo kwihlabathi. Inkqubo yophuhliso lwezakhono kumazwe ngamazwe i-International Society for Performance Improvement Program ngesingesi isebenzisa ezemidlalo njengekhubalo lokuxhonxa iinkokheli zangomso isomeleza noluntu. Olu tyelelo luyinxalenye yetyathanga lentsebenziswano phakathi kwabaqeqeshi baseMelika nabeli loMzantsi Afrika nesigaba salo sokuqala siqale ngoJanuwari ngethuba abaqeqeshi beli balo mdlalo bentingele eAtlanta. uKenny Bellinga ngumqeqeshi waseMelika, unzulu ngamava okudlala kumazwe eMexico, Germany naseChina. Usebenza ngabantu abatsha. Oh, the talent, I love it. I love the fact that they have heart. That's my biggest thing. They're courageous and they've taken the opportunity to work with what they have, and I love that. As a coach, as a person who wants kids who are coachable, I can tell they truly appreciate every little nugget or gift or anything you tell them. They will take it and keep it with them for an extremely long time. So I love that they're really attentive, but they're really appreciative. Quentin Stevens naye inqakuba kulo mdlalo selesuka kuba ngukapteni weGeorgia Tech eMelika izihlandlo ezibini. Ukhwanqisekile kambe yindlela ulutsha lweli oluyilangazelela ngayo ibhola yomnyazi. I realized how much basketball means to the space. I think our first night we ended up at a big park where kids were playing outside, and you don't get that a lot in Atlanta, which I'm trying to develop. But seeing kids love the game so much that they're going to play outside all day long just shows that the basketball culture here is continuing to grow. Ukanti ophuhlisa ulutsha kweli ukhanya nomwa uthi ukusebenza ngokuzimisela kuzala amaduna namathokazi. I think it's a great opportunity for us. It's giving us exposure. It's making people be aware of us, and also it's showing our hard work because we've been here for the last 2 years, and our work is starting to show off. Abaqeqeshi be-US abaphume Atlanta bazachitha iveki eGauteng zekamva babhekisa amapombo phansi kwentaba etafile eKapa. Qonqololo ziyaguqa ziyakhothama ezasemini nje de kubeli xelizayo la Kgoshi Rhamo.